Inggih. Kelamatane raris sida titi bukti iraga ring jagate kawentenan suksman Ida, Ida Hyang Maraga Widi. Tan tios kawentenane lian puniki jagat pikayunan puniki kawasan. Sakemawa sampunang iraga lali. Yan ten wenten Ida, iraga nenten sida. Ida mula ngawasanang maka wiwitane punika maka sami. Kang sangka. Paraning terang. Duaning Ida, Ida mula sang maraga sangkaning paran. Paraning kayun, paraning pidabdab. Nah, punika awinan sampunang, sampunang iraga kantos lali. Kasengguh Widi. Nah, sane ngawasanayang naler wit sangkaning paran kayun pidabdab, awanan raris Ida kasengguh kaparabin Ida, Ida Hyang Maraga Widi punika. Adi sukma. Ngraris mangda sida raris ingkup, awinan kapesingin Ida, ane mapesengan adi suksma yen punika. Adi ngaran. Luih iku. Nah, lugra, lugra lantur critayang titiang. Duaning yen ane kabaos adine punika, tan tios arane punika wantah wikan luih turmaning wiku yen punika. Suksma. Ngaran niskala. Nah, sane kabaos suksma. Suksmaning kala, Suksmaning manah. Tan tios, tan tios punika ngaran. Punika niskala. Tan parupa. Ruda jati. Nah, malih-malih lantur uningayang titiang paraning sarat, suksma tan tios, tan tios, tan sida, tan sida marupa. Ané kabaos kacinan, ané punika kabaos sujati. Dening iku kasinangga. Sang Hyang Tita. Nah, duaning paraning sarat, suksma punika tan tios, tan tios. Mula, mula mapariangga titah, titah iraga sareng sami, tatkala iraga metu saking kayun. Rauh kasuksma.